Ndibuliseni, khange ndilale nani. Khange kulala nami uthi molweni sisi. Khange ndilale nani. Khange ndilale nani. And also nandigqibela nini for ungena kulive nithule. Awukwasimilo apha. Morning guys. Molweni njani? Nilele njani? Hayi Mila ulele njani? Guys, kuseni vuka ubulisa ukuthi angalelanga nawe. Ndiyaphila njani Peter? Molo nombuso. Akho similo tu apha. Akho similo. Ntangene live avala umlomo. Vuka ubulise. Molweni guys njani? Siyacenga thina. Isidudla uNkulunkulu silendo Satan. I was supposed to write namhlanje nangomso. But amandla kaThixo andibhalanga, and I am so happy because khange ndiyokhonza khange ndiye kwi-ending tonto lento bikhona enkonzweni because bena abantu bandiyabhala Monday night Tuesday. I am so hurt, and as wait how to feel about all of this, but yeah, Justice Council show like a Justice Council show where andikhonzanga andibhalanga. Hey. Yeah, so guys, and ichomi yam ndiyavuya ndithendisavuyiwa guys, ichomi serious. Andazi mina guys, ichomi serious. Khona enye ichomi yam endifunda namaxesha nithi kumfana ke like that. Ndathanda abantu ba clever mina if I'm talking and so lafana besifunda ke so bayithushe sibane sifunda then sigqibelete kambe ndimgoduse yonke lanto. Ngoku namhlanje ndiyavuya ke ba asibhali yabo. Hayibo umuntu endaweni yobavuya ba asibhali. So ngiposte kwisitha sam yabo. Ndaposte ke mina kuba da screenshot i-email le from the lecturer ba the test has been postponed kwathini. So ndakhipshile ke mina ke ndathi sisidudla uNkulunkulu sisilendo Sathana. Wa reply apha wathi that means more time to study my friend. Uzoba free at what time sifunde. Hayi why singa celebrate namhlanje at least siqale ngomso. Kwanamhlanje why singa celebrate namhlanje ba asibhalanga akisibe free kube mnandi. Kwanamhlanje guys like today kwanamhlanje anengqondo bakufundwe like namhlanje celebrate guys. Like is celebrate namhlanje. Sivuye lento asibala like sibe free yabo. Happy life nje if kenzeka. You are genius guys. Like namhlanje guys ifana nalento yo grocery, ngala mini grocery ngayo. Aw packing ngala mini uthenga take away and then pheka the following. Same thing like ucelebrate and uthenge ukutya. Oh, guys, you. Friend that okay, my friend. No, it's fine. So I'm at the waterfront because content is thing waterfront. So I'm at the waterfront and then Kanbuya because also waterfront quite like endleleni that Kanbuya waterfront. I'll pick you up then sihambe. I mean then sizofunda. You know where the danger is. Sometimes you have to like celebrate into guys. When I got postponed a test, you see more chance like to study. At least la mine one if I'm balangayo. Celebrate and then pinde your food. I was strict today, Disana. No strict. No strict shame. Mhlambi ngwani wakho. Mhlambi umyeni wakho hayibo. Ke umyeni wami guys akazukwazi. Kanokwazi. Ichomi yami. Mna
Manje I'm going to write and khange ndifunde. I'm tired. Hayi bra, why ungakhange ufunde ubhala yo? Shame. A strike, and I'm sure a strike is on. Mhlambi inoma into endicanga is that bazovele basiqubule like lecture xa sezim, because i-date must be bekiwe uba i-date ethile sobhala, and then kwakhona i-strike. Bazovele basiqubule bathi gqibele sithi kusasa niyabhala, yabo. So nomcinga into enjani. Yeah. I'm serious. Serious. But yeah. Funi waterfront and funi installa namende waterfront because ichomi yam ithe yakhumana nambe ne wallet kaZikho. Nami ne wallet kaZikho ngemistake. So umhlebekazi wami uthi kade ndilijonge ikhadi uthi une credit apha ku TFG mana mina ndothatha impahla, so ndiyothatha impahla ke ngeleni card. That's why I see waterfront. Umuntu wakho lo userious ngolohlobo hayibo umfundisana ufunda inantsika eJuvesi. So ndiyothatha inansi ukuthini mandithatha ilokho nendondolo. So ndiyothatha ngelikhadi likaZikho izinto zokunantsika, into zonxiba iwaterfront, and then ndidlule ndimthathe sitho size ngapha. Wesimane umike akayithandi le nto lo mfana. Uthi thini siza yedwa. Fanele ze nabani? Fanele ze nabani? Hayi unakho. Fanele ze nabani ukuthi thini siza yedwa. You so tingam nje at all. Uthi why esizayedwa kwathini. Hayibo, chini fanele ze nabani? Yo wesaxabane like andithanda into toxic mina. Andimthanda into izinto toxic. Yo nami nomsindo kanjani. Ukuthi ezininzi phela zakho linda uDecember ngozoguduka. Xa echinja iminds zakhe uZikho athi akasanantsiki ndithini. Ndithatha nobazi lokho ezithu. Because lokho bendibone the fix. Khona lokho ethandayo bendibonile se the fix, so ngifuna yona. Andizude ngithatha impahla ezininzi. And guys ngizovula iyaga, ichomi yami ineyaga and inela yaga what and iyasebenza ngizavula yona ndizawuposta pha impahla. So sana saxabana yo andithanda ungigqobhozela saxabana sayilona ngaze andimthandi umuntu toxic mina, like andimthandi umuntu toxic yo andimthandi umuntu toxic. So ndimqala uba hi ichomi yami iyeza sizofunda abuze uba ichomi yakhe intoni le, ndimxaba hayi it's just a guy emfana ichomi yami athi nake no akho problem. Okay nyani sifike nomethe sifunde nyana kabe abane phone manixola okay sithathe i-break and then imfone lesincokole kube sharp yabo. Sizogqiba abuze bayini banizogqiba abani. Ngithi mina ke Chomo amile bese caweni noba uzophendula messages xa ifika esikolweni akusecaweni weekend yonke. Asifika go sithina athi noba sogqiba abantu xa nthina ke no I think pa around 9 athi ke oh okay it's fine hayi makangasiphazamisi nyani sizifundele. Sifunde and then ngo9 caca uba ayasikazi ugqiba wethu sibe kube ngu10 kube ngu11 xa sithi past 11 ndithi mina kubana you know what ndiqoma ndiyamdlalisa naye I'm just pulling his leg. Ndithi mina ke late ebusuku ngo11 ebusuku ndithi mina ke I think ndithi kuye I think ndizolala kwaSihlametsi yabo. Abesebuzena kuba why uzolala kwaSihlametsi. Ndithi ndizolala kwaSihlametsi because I think my friend uzolala apha kwam and then nami ndolala kwaSihlametsi because okay because mina ebusuku ndiyonqena umkhapha ndodwa and then ndibuye ndodwa yabo. So I think it's better ba alalapha kwami and then nami ndolala kwaSihlametsi. Athi ke no ndiqona ndiyamqa athi ke no ayizukwazi ukwenzeka lonto leyo. Akufanelanga lala madoda ebhethi nolala kuyabo ndiyamazi ayizukwenzeka lonto leyo umkhaphi. Yathi mina ke athi ke mbholthele nyani ke ndithi mina ke no like andizikwazi umbholthela because ubholt uyasokolisa ebusuku kwathini. Athi ke cela uSihlametsi athi cela uSihlametsi
nimkhaphe ndithi mina ke so ndivusa usikhamethe uThomi ngo11 xa sigqiba ngo11 ndivusa usikhamethe like I'm just pulling his leg yamas ndithi mina ke ndivusa usikhamethe uThomi ngo11 ndihambe ndithi masikhaphe iThomi yami athi ke uhlelo uzomvusa mosuthi makakuvulele alale so ungcono avusa nimkhaphe noba iThomi so nyani alisho mina ke ndingathuli ndithule ke mina ke siqhubele ke sifundi amen ogqiba koko sigqibe ukufunda like sigqibe ukufunda xa sigqibe ukufunda nyani ndimkhaphe ndicela usikhamethe sihambe simkhaphe aphuma usikhamethe sambe yolala mina ndilibela ukuthi kuyiba sesigqibile amaxesha ke usengo12 ndicinga ngosendibuya ba yo yazi khange nditsho ndicinga ba noba mhlawumbe seyilele akagadanga lonto ndimbhalele ndithi sigqibile yabo athi ke oh okay yabo ndithi ke mina ke sharp ndisele iRed Bull ngiqakwe kulala yabo ndithi ke mina ke ndisele iRed Bull ngiqakwe nakulala athi no ngizokufonela yabo ben 12 ngo half 1 ikhali phone and video call ngindo yo sana half 1 andozeli but ngiqonda hayi ukhathe ndimiyeka ka phone andozeli nya dithule aphinda athi awuzukwazi ungayi athi ke awuzukwazi ungayibambi yabo ndibambi bese ndibambe xa sefone okwesibini athi ke nakuba masincokole thina ke ndithi ke besincola ntoni ebusuku kangaka athi ke hayi masicokole khawulayite isibane sincokole hayi ngiqonda after kuthoza ndilayite isibane ndithi hayibo ndithi mina kanye ndizikwazi ulayite isibane mina athi ke ngoba kutheni ndifuna uncokola nawe and awuzeli andifuna uncokola nawe and nawe Thomi nalani ba hayibo ngifunela ntoni ngo half 1 ndikuthanda into ezizinto athi awozeli mos ufuna uncokola nawe bengiqonda uyaxoxa ngokuthi manilayite isibane ufuna ukubona ba ndihle nabani and icube phansi ba mina ndihle neThomi yami ndithi mina ba ndithi mina ndizikwazi ulayite isibane athi ke ngoba kutheni ndithi because ndilele athi but awulelanga umila usele iRed Bull uqakwe kulala wena uqwayitekile yabo athi uqwayitekile wena omila uqwayitekile wena omila so ayongqaquleka isibane sukuma ulayite isibane sincokole ndithi ke hayi masincokole ngase ndinyuse ibrightness ndithi mina hayi ngase ndinyuse ibrightness mama sendiqala unyuse ibrightness ndithi hayi ngase ndinyuse ibrightness undibone athi ke umila athi umila la ngicela ulayite isibane hayi ke silwise lonto andizikwazi sina andizikwazi ukulayite isibane athi into nenzima ukulayite isibane ndithi izinto ezitoxic ezokuthona uzolayite isibane athi ke athi you know what lo mfana ulele apho uchakum ulele apho lo mfana omile ndithi ke no akalela athi ulele apho lo mfana omile athi omile umbeke ezinyaweni wena leThomi yakho ndithi andimbeka ezinyaweni athi ngiprovele uba umbekanga ezinyaweni ade ndiprove ba mbeka nyaweni ndithi hayi kuthenza ufuna into isiprove ukuthi athi yazi into ndithi sendislightile ndisukume guys this light ndithi ngqosha light athi into enzima nje ngiphinde ndisicike athi wenza ntoni omini ndithi hayi andiyithandi ndithi andiyithandi Thomi ndithi like ndithi andiyithandi lento yenzayo andiyithandi lento yenzayo yokulayitisa isibane athi ndithi ndiyaxelela mina akalelanga apha so why wena usithi wena usithi ke ngokwena ulele apho kodwa mina ndixela why ungasikwazi uthatha into esuka from me kuzofuneka ndide ndiziprove athi ubuse uslide lesisibani uphinde wasicikela ntoni ndithi mina ingqondo ndiyacinga ba xa ndibele ebhedini uzofuneka iphinde ndislide athi mina lathi sisibani athi you know what awuzukwazi uslide lesisibani athi jonga masibesenze kanje khagoduse lo mfana athi khagoduse lo mfana uhleli naye ndithi mina ke ndiyaxela mose athi andifuna akhona ndifuna ukuthi khagoduse lo mfana uhleli naye ndithi kanhlala ndifuna pathe ndide ndislide eqabeleni ndislide athi you know what if ndithi mna athi na what if yazi uyazithanda into ezithethisayo what if mna ndithi kuwe ngoku wena usokolisa ukulayita isibane it's because uyamkhupha mhlawumbe uthi noma makaye noma se bathroom bathi ndiyazinyanya into zenzayo wena kodwa thuneka ndenze ntoni ndithi wena ngomso yobe ndisenomsilo ndithi wena ngomso uzondihlola wena ngomso uthi ndenze into ezithile utoxic toxic into zenzayo wathi fanele ndithini mna fanele xa usithi uhambile ndiyithembe lonto le sithini isizathu soba wena uthi uthi bala wena khange utsho kumba umkhaphile and xa uphuma ebusuku you usually send a live location to say ba okay ndiyaphuma ngoku ndiye garage and then send location. You didn't do that this time around. So mna engqondweni yami nalani ba awukhange uphume uyabo. To be honest ndigqibe mna to be honest
ndimkhaphe kudala ndigqibile. And the reason why ndikhange ngicinga usenda i-live location it's because besendibuyile bendingasamkhaphi, yabo. Hayi ke sana saxabana over lonto leyo. Saxabana over lonto leyo, wabuza uba irongo nalento ayenzayo. Ndathi mina ke yes irongo, because uzokwenza into enye enizosiprova kuyo. Wayengazukwazi uthatha into ethethwa ndini kwathini. Wathi oh okay. Hayi ke sana into ayenzayo posta ku-status. One thing about yena uyazi into endingayifuniyo, ndandimnqandela uba xa sixabene don't do le nto yakho yothini ndithi kule suyenza, uyayazi uba ndanditshilo kwena nje suyenza le nto xa uxabene nam upost i-status ezimotivateayo like uba tontoni and men that what and men that love and men that what like ezo status laba wena iset you know when you are dating and uyathanda ezo zinto every time xa xabene uyathanda upost ezo zinto ku-status and andiyithandi mna loo nto leyo, like andiyithandi mna. Motivations like motivations but a man that loves you what ndandimxelela bathi ke oh okay hayi ndiyekile wathi ke ndiyekile nyanishe mwayeka. So caba uthi you know what ngiqalile wapawusa sana there's 10 signs yozoba you are dating a narcissist. Nobu wrong wenza wena ube right. Hey, waposta don't on a bridge after. Hey. I was so pissed. I was like, hi bo. Hi to me you will need it one day and as a bridge what you guys and was knows riba and there's some motivations. And God not pasana waposta. Now there's 10 bruh, like 10 hayi ke ngoku sana siyabantu. So ndimfowunele sengothi ke ngokwamaxesha wena bakwathetha le faka sticker bakwathi anqondo hayibo hayi yena uyasearcha mna I know into kubana abantu uyasearcha because uyazazi ba andizithanda ezo zinto. So njengoba ezisearcha ke ngoku uyasearcha so that azoba nehlabekisana. Ndimfowunele angabambi calls ngam angabambi calls atha bra bendikho ndithi kuye this is the last time isenzeka lento soze ndiphinde ndilade nditshilo xa kuzophela la khona nathi ke ayiphinde yenzeke lento mna andiphinde ndade isibane because umuntu into okuba toxic qala kanje ngenye imini uzakwenza ntoni kwento yakho ba toxic bafuna ndiziprove ungakwazi uthatha into from me xa sithi mina kwenzeka kanje wayengwazi ukwazi uyithatha lonto leyo from me what can ke that means sisibhanqa kaloku xa izothatha yonke into ezovuma yena kube kwavula sibhuqwa at some point bendihle nomfana so noba ndingamfaka ezinyaweni noba mna ndingamfaka ezinyaweni mhlawumbe mina ngizobona lento ingenangxaki but yena soze ayithande lonto leyo akathanda nobulela ezinyaweni akathanda noba kwenzeka into akayithandi ba manishare ingubo. Okay fine athi okay ndibe sensithi mina ke okay no ndiyakuva abesithi ke but uyaxolisa lonto leyo ba imphatha kakubi athi but ndiyaxolisa mina ba iphatha kakubi lonto leyo but andiyithandi nama noyithanda into kuba nabana kuthi kanti ubusenza lonto leyo kwathini. Ndithi mina ke no this is the last time lento isenzeka I would never ever again flip camera light isibane noba intoni nje yabo akakho gay but ichomi yami kaloku okanye buza bani buza lo status andazi ke noma andazi ke kodwa akho umuntu gay kunento endibalisayo khange kulale mntu apha nguye becimba futhi just because I'm talking about ndiyamkhapha. Yeah, so athi ke no uyaxolisa uba imphathe kakubi but naye bingamphathanga kakuhle into yokubana ngabana yonke lonto leyo uba bendingayenza such because bendike ndayizisa into ethi ba uzobangalala apha
yabo uthi the reason why it's because benike ndayizisa kuye ukuba angazi khona possibilities zoba angalala apha yabo and khange ndinanzi ke akhange nditsho kuye yabo uba uhambile kasi sivumelana ba okay ndizomkhapha vele ndayeka nje hanging like that akhange nditsho kuye ndithe kuye siqibile ukufunda khange nditsho kuye ba okay ndiyamkhapha ngoku what so that's why yena wacinga ukuba inoba mhlambi the reason why ndingamxeleli it's because uhleli ayinazo basalazi it's because ulele apha but uyaxolisa ba imphatha kakubi lonto le okay watch about post data sakhe ba nontoni iproblem ukukhathala kwathini yabo nami lo ndive kade ba ivalile bayithetha after that following days ndiqombela like ndinomsindo andananto bindenza umsindo uthi and I can understand why ndinomsindo kangaka over lento ndiyazi ba ndenza nganto siyayithetha ke ngoku exit kusandithi ndimfonela kaphendula waposta wabuza ba wena mhlambi xa ndisithi mna ndihambile mhlambi kukhona amantombazana ndithi ke mna ke go 11 ndithi ndisahleli nawe emva koko wena ngeke unvideo call na ufuna ubona ba ndihleli nabani ubuza mna ndithi mna ke no asoze yabo ndithi ke mna ke athi asoze mna ndithi mna ke no soze ndiyenze lonto leyo xa usithi ulele wedwa size ndithi like this isibani wathi ke ndithetha nje like ndithetha nje kumuntu for real na so I don't think ngade ndifike kulo extent yabo okay fine so ekseni wasayithetha uthi uburongo omile uyakwazi ukuthi xa wrong ndithi no mna ndiyakwazi but and in this case bengekho wrong ngicela ufaka umuntu wesithathu sibale stop I think about it right and okunye nomuntu wesithathu cela ufaka umuntu wesithathu okanye mna cela ufaka umuntu wesithathu okanye wena ufaka umuntu wesithathu like iske ndimxelele ba kwenzeke intoni and then ke ngoku atsho ba bano wrong phakathi kwethu soyi2 athi uzofaka bani ndithi ngizofaka usehlangitsi athi it's okay usihlametsi ichomi yakho and usihlametsi uzosayida nawe but it's fine add umuntu wesithathu add molo sihlametsi unjani ndiyaphila unjani ndiyaphila nami sihlametsi umuntu wami apha uzise ichomi yakhe ngumfana bazofunda ana problem nalonto bathi bazogqiba ngo9 akagqitywa kwathiwa uzaqatywa ngo10 akagqitywa yabo so kwagqitywa past 11 before past 11 babethe kukhona into ethi uThomi akazukhatshwa uzolala endlini and then usisiza ahamba yolala kwakho andayivuma lonto leyo akatsho ba uyandiva kanye uthini wayeka kanjani bagqiba ukufunda uyangixelela uba baqibile ukufunda apha egqibeni ukufunda inoba ndimyekile xa sithi baqibile ukufunda inoba ndimyeke for about an hour akhange kube khona into ethi ndiyamkhapha kuthiwe egqityiwe ukufunda so mna akhange ndinantsiki akhange ndisendele uqala ukuthi xa iphuma ebusuku because yazi ba andithanda uba hambe ebusuku uyathi ke xa insistile wahambe ebusuku okanye khona lonto ekuye wafuneka andisende live location athi ndiyaphuma endlini ndiye endaweni ethile asend live location this time around khambe khona live location khambe khona into ethi ndiyaphuma uhambile ana problem mna bese suppose bandicinge ntoni xa ngakhanye kuthiwe uyakhatsha asihlametsi fethu testa umuntu wakho that's chomi yami ya shem fethu testa umuntu wakho athi sana yo azine yo shem comments I love him ka so those comments and what's wrong those comments fethu hayi trust umuntu wakho trust umuntu wakho fethu uthi sikhamithi ndiyakuva but ngubani right thank you guys ngubani right apha both of you niro okay ngubani right apha athi ke usikhamithi nguye athi imali beberoko
ndilibele kaloku guys nami andihlali ndicinga loo nto leyo bekusebusuku ndifuna ukulala nami. Oh ayiseyibalisa ke ngokuba yena uqale wandifonela okokuqala mna andayibamba ifoni akasazi basithini isizathu because mna undifonela okokuqala andayibamba ifoni. Oh ithethe undifonela okokuqala andayibamba ifoni and yena uyayazi uba mna bendisele i-Red Bull bendiqwayitekile so akasazi isizathu soba bekutheni ize ndingayibamba ifoni xa ifoni okokuqala uyabo. Okwesibini mna ndimsokolisile ngendaba yokubamba ifoni ngendaba yokulayita isibane akayazi uba bekutheni because bendingozeli bengekho akasazi isizathu basithini yabo. Ndithi ke mna ke no iproblem bingekho kulayita isibane iproblem ibikuba ndisilayitela ntoni isibane yabo like for real iproblem bingekho kulayita isibane isizathu soba so like athi asikhamethi both of you guys were wrong beni wrong bobabini uOmila ebe wrong ngoku uOmila ebe wrong ngokuba anga update ngendlela aqhela ukwenza ngayo nawe learn to trust umuntu wakho mfethu learn to trust umuntu wakho uhlamethe imelele learn to trust umuntu wakho mfethu mamele but that was it with sa right waxolisa ndaxolisa saxolela like sesa right wethu but bengayithanda ndithanda imqalele ndathi ke nyimini uzondihlola andizithanda ezo zinto guys you are understanding andizithandi shame like andizithanda ezo zinto yona yazi abantu bayahlolwa nayazi abantu bayahlolwa apha phandle athi umuntu no wena ndikubone nalamfana bendisenza into ethile xa usithi khange senze into athi okay uzandihlola akunukisi yo hayi sisandisifuni mina ezo zinto andisifuni guys serious like andisifuni mina ezo zinto like andisifuni nyani and iziqala kancinci like iziqala kancinci I feel like iziqala ngesibani and ixolisile la ixolisile sixolelene asina ngxaki siright ngoku but andisifuni guys ezo zinto we guys nina aniyazi mna azola thomu toxic hayi azola hayi guys siqala kancinci ndimxela ndathi sisoziphinda anketha noba isizathu sithini ungaboza uzibhodarisha nozibhodarisha uthi man light isibani kwakhona iqala kancinci guys like iqala kancinci ngento oyibonayo na uqonde ayisuka namsebenza just share location ngento encinci I'll just do this yeah ixake sisinto yabantu abantu seyibuhlola andizithanda ezo zinto ndiyazibona zonke ndiyambuza ekuseni ukuba hayi Tom eish ibe ndingayihoyanga wethu nto bendiyazi ba at some point ndiyamazi ba uzopolitike and then andizuyenza at some point hayi no bawo baxolele no kakhulu wena Sibusiso yo usaphandle student choma kasa student and now look maka ngicela usijongele en baka request na aka request umuntu asezawuvela apha xa ye requestile izothi one oh I thought because of insecurities hayi no I can jelo ekhanda uthetha into ezingekho so uyathanda uba nento angazithandiyo and uyazi uba into endinayo ngakaseli atshayi ngoku akhona into ekimthi andimazi guys andimazi noba ufila njani owayekuzofuneka afila mfana nawe uphiwe jamjam andimazi ke shemntazi so nje zonke izinto uyazi nantsika wathi mna
Andisebenzisa tripod chomi kodwa ndisebenzisa yase-Shein. Uhleli nje sezingqondweni uwena nami. Wathi mna undibonile ndihleli naye ndasela uHerbalife ndihleli naye ndatweka. So ndisele ezi-2 uthi ndandisele ezi-2. So yena uyazazi izinto endizenzayo xana mna ndiselile okanye so akayithandi loo nto. Wathi akayithandi uba ndithini ndiyaphi. Khona ngenye imini ndandisithi ndandifuna ukuhamba. Wathi akazukwazi ukuyivumela loo nto because mna into endizenzayo ubone kakubi over ezi-2. No akaselile over ezi-2. Undibonile uba ndinto njani. So that means izinto endizenzayo ezo. Ndandini chomi yayingeyiyo. Yazi uba wandichukela kanje. Chomi yayingeyiyo. Ndandizindwebele nje. Chomi kanjani yayingeyiyo guys yakho wayendichukela. Siyafunda guys sobayithu. Kanti andihleli yayingenziwanga yiyo like for real yayingenziwanga kuye guys. Yayingenziwanga loo nto guys. Wayengandichukeli guys ezi-2. Wayebani wesazithengwe nguye. Xa wayezenza ukukhulukhulu. Wathi utheni ungastrike umile akazi ngakani kwazi baleka mina ndinamasho kangaka yabona izitudents ezi-6 ezibanjiweyo ngeclass 6 nami. Hayi guys shem ayinyani guys not kakubi kodwa ngiyasaba because I am yomna namasho mina nenyama embi guys like amapolisa ngenza umzekelo ngami ndodwa noma ngathiwa mina guys kubanjwa abantu umuntu oyi-1 ingandim guys and andikwazi nokubaleka mina guys yo shame. Kodwa andithi right le nto ndihlale endlini amanyantwana be-strike kodwa guys ingxaki inyama yam andingomntu nenyama entle guys uba ngasetshenziswa why chomi ngcono uhlale apho chomi hayi ngcono ndihlale guys like ndiyabasupporta shem ndiyaziposta izinto. So ndithi guys indlela nguye wazenza cool wabuza ba hi Mila uthi ndiyakwazi xa sewumimosarized uthi kuba mimosarized xa sewumimosarized. Okay so nguye wafonayo wathi ndikuphathele inantsikana ndathi mna ke ewe wayiphatha weza nazo. Yaba yokuqala yaba yesibini kwesithathu wathi yo asana ugonqoza ingathi une stress kutsho yena ugonqoza ingathi une stress. Yabo what do you mean like into engaka like what do you mean into engaka uthi mina ndigonqoza athi ne stress yabo. Oh wayiqala okay njengoba siba wayiqala phela into yokugonqoza. So after that azothi ke nakubana ndoze okay ayesithathu athi hayi ku right hayibo ku right ngoku akunyanzelekanga into ndiyayazi guys ndiyagonqoza ke like ndiyagonqandazi ndiyagonqoza athi ngase bizaxela uchob zami zide zithi hayi shema unolunga uhlala nabantu abanomona because mina ndiyagonqoza ngase ndigonqoza iphele loo nto ndizonwabele yabo. Okay so not that kakhulu but ndiyagonqoza and then ndigqibe ke ngoku ntsho like ndizijavele uba ngiyajiva whatever yabo. Andithandi mntu bejavujava oko ndibambe ngesandla like oko ndibambe ngesandla into idibe javujavu xa ndigqiba seyijavujavu hayi andiyithandi mna loo nto. So andiyongozi guys. So hayi andizuthi ba we met guys hayi andizitha loo nto but ke ngoku so ndenza loo nto leyo ke mnayo inoba nje ndathi kunqo kwasheka kanza ungena kwesithathu what ayibo yini udusele ngane stress
ndithi mna ngayibo ezibini ndisethathu athi ke hayibo hayi ayikhawume sana atsho yena yo akhawume khawuzinike ibreak in between ndithi ke meke yo ndithi meke yo lapho sendiqhalile lapho sendiqhalile bra sendiqhalile usele ngathi unamathemba wayithatha lesenivulo wayibeka ngapi okay fine ndixelela basana ndandithi uba ndiyozela uyalala noba uyatipha yo guys ndithi ke mna one thing ke mna because ndanethemba loba ndizozigqibezela ezinye so kuyatyiwa athi masithi ndithi mna andifuni utya because one thing about me I'll vomit yabo so ndandingafuna ezo zinto nende nditye nje into unyamanyana obungade ngiyela uhlutha angena nokutya yabo awuphinde like awuphinde especially xa uhleli nami kunzima nokugqiba ukutya ayikisi like abukisi utywala abukisi bra awuyibona lonto leyo wena hayibo ndinamba yo nasana kanjani ke ndithi mega ingxaki ndithi mega ingxaki ndonqana ukuvomita so ukhetha ntoni so kufanele ukhethe between utywala nokutya so ukhetha ntoni ukhetha utywala uthi ngikhetha utywala ukhetha ntoni so ke xa ufuneka ukhethile yo so ufuneka ukhethile uba utya ukutya okanye utya so when ukhetha ephi udecide ukhetha awutyi because ufuna uqhubeleka yo ndingasasoli nathi yo umuntu abantu ingasivule aweza naso yo indlela ndidikwe ngayo like ndandidikwe nyani uyeva inhliziyo yami I was like no vele akeza nazo yo ha ndazothatha befsek I was like oh yadlula lonto leyo ndizonwabele guys like it's when senza nento etheni ndizonwabele mna athi yo hayi saninyukile ipercent awubale ngibasenze hayi ipercent manje ndiyajive hayi yo I was like you know what so I tried to observe so uthi ke naye ndinanyamembi ingxaki mna ndiyayazi yo ndandidikwe nyani ndabe ndisithi yo abra nobungazanga nazo that I nobungazanga nazo bekuzoba right because befuna uzenza cool you hey akhe uma ndiyalala because nandidiniwe bandiyalala lala nokudiphile azana yaxoka mbathi okho ulala nokudiphile hayibo sala ezithu ayisho memorized ngoku awuphelile ayi memorized mind lo muntu zange wanibona if ever mhlambi sihlela lapha noSihlamethi siziminca ngoHerbalife zange wanibona guys efonini uxelelwa ndim othoyo kuye ndim othoyo kuyinto kubana ngabana yazi ndixelele because ndidikwele ndiba ndathanda ukuthi xa ngamxelanga bendibantu iziminca icala ngiqondo yo andidikwele nto leyo umuntu uya okwa video call ndifuna ndithi nake yazi ketana yenda mimosa apha athi ke nake abengabonanga yonke lento kube kukudala athi nake okay kodwa nje hayi ke nalapha zabane ndiqhalela unantsike ndiqhalela uSihlamethi mos noChichi and then sishare kwe1 yo enye kuphamphana ngalowo endlini ndandizothini kwakhala umculo ndandizonwabela so that yayintoni athi yo phinda waqhalenye hayi sana so wathi ke no yena uyandibona bani banjani egroove so ndiboyazi ba akayithanda lonto so akayithanda nyani but andangcono uyayithanda noma akayithanda ngoba umbhala ndiyiqophoza yu engakhuzi yu kanti kancinci ndayeka mntazi ndayeka shem sasikwa mcaweni sayami ebuza ngoku benise Durban ebenjani sisters ompho sisters qabane 13 gogo uzovuma ukuba uye eKapa for la event ewe
uvumile khandicele phofu sekuthi sengamini enye akaphinda athi ngizomnisa hey iqoqoze mntazi sekulindile ikhepta yake ndiyayikhepta mna yo andiyimonxeshe mna suxoka nathi oziphoqa uthi soze ndibhiyeke ke tana uyakhwenza na akhonzi tu caweni kaloku xa ungenzi kakuhle ewe kaloku Thobeni kancinci akanangxaki like akanangxaki uthi akanangxaki into angayithandiyo uba uye emjayiveni awuthandishe emjayiveni akakuyabe na-problem nje abanezikhuzela nalapha xa ndihleli apha like uye abane ezikhuzela nje mhlawumbi naxa ndilapha uba yo basho nimbona uba akana-problem naloo nto leyo xa ilala azilalele athini phinde sithethe ekuseni uthi into angathandiyo kuye emjuxuzweni hayi sani-scenarios zakhe uba uye emjuxuzweni ii-scenarios zakhe yazi intoni endingayithandiyo bra yile nto uba ndiyakwazi xa sewumemosarized wena ndazelaphi ndiyakwazi xa sewumemosarized uyathweka bra xa sewumemosarized uyandweba like awuhlala endaweni enye uzabe usehla usonyuka apha ungahlaliseki kwabantu ohamba nabo uzoba kuyafana soze sanomlawuli umuntu uba mathi inhliziyo ikhanya lo ayo lo lo uthi you are sana uthi ucela ndisusi boutiques yo soze like soze ngixelela ba anokwazi shem akayithandi nyani athi ngxoxwe andunyanisile guys mna ndiyayifunda imessage mna ndiqonda uba ndiqonde kumnandi collection shame must be nice kodwa soze shem ndisusi boutiques uthi andiyithandi andidamboutique mna guys mna ngafaka imessage ngqonde yo sana zamphinde ndimphendule ndenze loo nto endiyenzayo bese ndifuna uinstalla qha iweb zam zimdaka yazi yo guys ndiyathanda umignore ude watsho izole wathi ndicela uyiyeke le nto uyothi xa ndithetha ungandiphenduli libala mna mrosta nyani ndimrosta nyani uchibo nyani yayi ewe nasoze undibone like nasoze undibone xa ndinantsikile xa ndivishe izitha zakho soze undibone thini kodwa uyayazi yo guys xa ndingandibonisa ndizandikhalela isikotshot noba siyi-1 hayi shame ndisatha mde ndimsizela ngidalibala hayi ndalibala mna yo hayi shame ndiqonde yo sometimes ndizijonge imessage ndiqonde uba you know what ndizamphendula chomi wax stick i-holding spray ifawuna i-holding spray i-glue yabo ufake i-wax stick zothina ufake i-wax stick uyivule kanje from here ufake i-wax stick ufake i-holding spray not kakhulu nje from a distance and then uthathe hot comb kanjalo uphinde uyivule kancinci kanjalo nozik bonke guys abantu yo nemusi ayatshisa xa seyifake hot comb esethu guys cholani masicholaneni apha kule live masicholaneni guys izoba flat ke umntasi izoba flat uvula izibase kanje
But yeah guys, baba yini ithane ndikhangela into yonxiba. Yabo akufani. Inhliziyo ishaya mawolololo. Andazi ngonzenxa ntoni. I'm not sure noba ndizohamba nami. Ndisene-6 kwathi because I can't drink ekhona anymore. Because iyajaja yo. Ndiyayiqala mna le nto lena. Umalume wam wakudala wayengenangxaki naloo nto. Qha wasithi ndiyageza. Athi ndithi ke mna yazi ndizopheka. Ndithi yazi ndizopheka namhlanje. Ndithi xa zithi bathenga into zopheka ndithi masasathenga inantsika ebhala. Yo after umthaka kwam asisoze ndipheke kwam mna ndizovuka isikhathi. Ndithi ndidikwa kwale nto oyithethayo. So wayisithi sithi sana. Uba umuntu uplane ukwenza into nawe afanelanga yenze because wasudibana noHerbalife wena uyageza. Ndithi le nto ithetha iyandicaphukisa ndizabe ndiyeka nokupheka and ndiyeka nyani. Ndithi yazi le nto ithetha iyandicaphukisa and ndizabe ndiyeka nokupheka. Ndiyeka yonke loo nto leyo. Please nawe ngandijaji. Cala uhambe nathi xa usiya eWaterfront. Ndasandikhoshwa noba ndizoya na. Sandonqena. I think ndizohlamba ndibize uMatthew sizofunda. So that at least ngo-19 sibe sigqibile. Ndimkhaphe singagqibi late. Yho hayi. Nanhle ndizonqenela mina ndazincama. Ube uzazi ubungazopheka kwawupheka. Ndibe ndizazi deep down uba yho nhle ndizonqenela. Ndithi yo hayi you know what ndidikwa kwale nto oyithethayo. And ndiyayixabanisa ke sana. Yo into ze-isotropes bandisasela isotropes ke ngoku. Uba ndisheke i-isotropes uba ndisifike zingaphi. Yona ndi-40 barcode akho nto ndiyazenzi. Uyayixabanisa uyayixabanisa ke ngoku. Nda-40 barcode yena ntsika-i-isotropes. Ndishipha ndingathi uba ndi-40 ndishipha. Ndibuye ndithi utheni ibharcode ngafani nale ndishiya. Ndithi ayifani. Ndithi yo hayi sana ayiyo. So yayizezo zinto ke wayiyeka apho uba asana iyaxabanisa. Yo Tom yo. Hayi shem ndiyakhweleta. Ndithi ayiyo shem. Ndithi ayiyo tu. Ndithi le intsha iyacaca. Iyacaca uba intsha. Yo. Inhliziyo yami. Yeah. Ibharcode Tom hayibo. 40 barcode andithi izizane ezo zinto toxic ezo zinto. Ngoba imene gqithi. Awayilimene gqithi. Nenantsika khona kwenye igame lazi bana ndiguqa ndisenzani. Yo xa sinasi isiciko khona isiciko. Phansi kwelento kwe-couch. Because basesikabani kwathiwa sesam. Andikusho noma yisesam na. Hayi sana yathethisa. Ulandisela isotropes mosi mna. Ngumuntu oselokusela i-isotropes. Andifuna uyibona ngoku. Ayisho mandifuna uyibona andifuna uxoka. I think it's because ndake ndapanishwa ngayo ndiphumile naye egoli. Ndabe ndiphumile. Emihle waposta. Sabe siphumile noEmihle. Ndabe ndithe ndiyalala. Emihle waposta inantsika sise Maboningi. Rich Diamond. Kwabe khona phambi kokuthi isotropes nento. Mna ndareposta libele mna. Ndareposta wayibona iyo wena. Wanthengela 24. Wanthengela 24 ya isotropes. Wani ndifuna ungazi uphinde uyifune and zange ndiphinde ndiyifune uyayazi. Zange ndiphinde ndiyifune. Yabona after loo nto leyo ndayithatha enye ndayiyonika uMilisa. Zange ndiphinde ndiyifune nyani. Like zange ndiphinde ndiyifune nyani. Yazikhupha kum nje andifuna uyibona. Andifuna uyibona. Yo andifuna uyibona sana. Bani lo? Ndihelpa ndiyangiyobhala kwazi uve kanjani mandibhala. Bona isithethe sami. Ngilele nje. Angilalanga. Sicela uphuma ku. Awulalanga? Ngilala ngo-5 mina. Why?
Hey, bro, besiprotesta thina sis. Uyaxoka. Besiprotesta Bilali. Cela unyeke. Ngeke ndiyakuthanda nje. Ngeke kanjani umuntu okuthandayo. Hey. Ngathi ngana. Trust wena umuntu wami. Trust umuntu wakho mfethu. Yo, hayi. Ngathi ngaphuza coffee strong. Why? Why? Your eyes, son. And Then we're 5. when's that? Follow strike vele. Follow strike bese. Buya pha baby mna. Wena bo. Really? Ukala. Uvuse ngantoni? Bewufuna ubuzofuna sihambe sonke. Badlula pha kwami. Can I get on the manzi bathi yo ucala ngiphathe amanzi. I'm out of breath. Uyakumnikeza amanzi. Sa strike wena le. Hayi bo ngeke ungibizile. Hayi malume besothini? Malume besoshift. Umalume wapi na? Yo guys, I'm tired man. Sure. Alweni. Yamani ngayo extra ipiwe na. Hello Tumen. Hi sana. Hey wena siyastrike wena le. Hayi nasipho. Wazi na ngayela nje igwijo pha. Excuse. Noma bethi ngale noma mhle seyivuka umuntu wami ndiyamthemba I trust umuntu wami. I have 3 people saying they can't listen to this voice note. And also agaphendula. Uphendula hello patient. Hi guys. Ninjani? Uthini? Patient. Mama zami yenze voice note. Oh, mama, atlina nje. Ahla. Uyaklina mhla? Xa Friday nje. Kanti ka ugel wakho. Wabhala egroupini. Girl. Martin. Left the gate wide open. Mama, I left. I was like, hi son. Maybe she thought it's me. Because I kept on going out and coming back. I'm sure, like she knew, but it's not you. I can't come to have a lovely gate like wide open apparently because in Puma Gilansik. Puma Yamot. You would have a group in. What and cut the bully like a phone. Don't something like that. Got it to suit over cut the bully and the bully like since 4. So since when I want to go to be like before, why didn't you close it when? Since why you're so concerned? Do you put in that you have a room to boy and then mind? Exactly. Now that you go on Sadi Gate or go on Sadi Gate in the Valley Valley. Because I'm collecting things up. Daisa. Got to him to have a close on this festival in Zasa. Yeah, then I started to talk because you have your she knows the less festival. I think about me, if you go low and go to work. I was not going to keep quiet. You can cover an engineer. No, I'm a belly a punch. Manos Hamets. I went out. Because in Dana, I'm Stamets. I tell you, Stamets is always on my side. Oh, are we and Yanis a guys like in that dinner over the game? And the last one person to speak, Munta was more than up. I because I'm their dinner. Like in that dinner, guys like a gate, guys like Mungan, the Pume motor and Valley Gate, pin and making motor, pin and Valley Gate. Especially when you're just coming back. Who comes up with an ass by 2 minutes, 3 minutes in the booya? Hi, Galoxana. And my question is, who would open the gate like it? You open it, a bear's banting. That challenge. Ebeyazibanda impilo because akekho umuntu ongathi efuna ukukhupha isiqo sakhe ayina remote chomi yo hayi ndihamba nyani like ngeke shem yona into enye into endihambisa nasebusuku manje ngiqala ndimisa imoto ngaphandle ndadutyulwa bebethu nje ndingumuntu odutyulwa benzodutyulwa ndiphele paphandle ngizama ukuvula igate What you know, okay. akho umuntu oyewanantsika
akho mntu uye Wathatha. waphendula but uye wathi who left the gate wide open, ndathi wide open, who left the gate wide open, ayikho obvious na. Hey, now I would say, hi, you are a fine one to talk. Kodwa umuntu ekefike eqoqozela efestileni apha. Inizoyitsho mna. Like I was so pissed. Ndithi uyayazi ke kufanele uba ubhalele mna mhlawumbi xa i-concern nge-safety yakho uba hi babes, like igate ushiye uyivulile andazi noba ulibele noba kuthini. Kunyanzeleka kade abhale egruphini no-landlord. Ngithanda umntana ophaphayo. You uthi wide. Andimthanda umntana ophaphayo. Yeah. Ngithanda umntana ophaphayo. Yephapha nomntana. Kwesi izinto angazobhani ke ezi. I don't know if you remember how. I'm going to show you something. Singayithethi ngomlomo. Is it not the one when the matric dance? No, it's not her, man. Can I private accommodation, guys? It's not her. It's not. Nyani ehlise ubhalela maybe beyikamela ba awuzithi ke konje ithatha kakuhle tshom xa yoyibhale egruphini anangxaki. It's not normal. Like ku-right xa ibhale egruphini akandizibana nxa xa ibhalele egruphini athi guys le gate iqale ukuvulwa khona onantsika apha. Like kusemini mini ka Like the whole day. Like the whole morning, because usually around 1 and 2, but they close it and then they leave. Ndizophuma ndabelothatha ukutya ndibuye abhale egruphini no-landlord. Guys ngubani umbuzo wami ngubani omnye apha endlini ongavula igate wide open ayivule ayivule yonke igate ngubani ongathi efuna ukhupha isiqu sakhe. No one entertained him. Akekho enakho mntu nantsika enakho mntu uyaphendula lo mntu. Ayikho mntu uyaphendula loo nto leyo. Nje uyazithulele. Waphuze ikhoko? Andiphuzi ikhoko. Ndibona wena uyisela lana wandiselela. Yazi uyathanda ukunantsika. Amazi babeka kanibhale. Bathanda ukuthi mina xa kusenzeka into erongo apha ayishe mina nomanyanya noma ndirongo. Every time guys xa kusenzeka into erongo kuthiwa ndim. You know what? Khona umuntu ohlamba impahla washiya impahla zakhe. Hayi noma ndirongo. So that mean? Yes. Khona umuntu obehlamba impahla washiya impahla zakhe. Hayi but that was valid mina. Valid kanjani ntwana? Because you were the Linda, I thought it was you, man. Kanjani? It was nothing wrong, man. Why would you wrong? No, yes bandone wrong. Undibhalele ntwana wathi into wrong yes bandone wrong then ba ureport ku memali. Thini? Ureport ku memali. I guess she didn't come to you. Ureport ku memali ba mna ndihlamba ufuna usebenzisa umshini mina ndihlamba into yokondlula emshinini oko ibipha. Even if it was not me, it was not me. Why lo mntu report angabhali uba guys I want to use the machine. Why ezo reporter ebantwini abaphezulu? Ku right? I thought my mother is the one who wanted to use the machine. Uthi omila bathi bafuna ukuhlamba impahla endwena ebile ufake impahla zakho emshinini awuzikhuphi. Okay, it was not me. Akho nto wrong guys. Okay, but how do you know it was her? Nguye ntwana ingxaki owayetshilo owaye wabhalela mna waye wanibhalela qala wathi umshini uqhibile. And I was like, girl, what are you talking about? Ndayeka loo nto leyo noba ngubani. Yes, it was not me. I don't know ukuthi ubhalele qala. Okay ntwana manje sibe nganibhalelanga. Yes, yekuba ndim. Why lo mntu ozomreport emntwini like kumama onantsikayo ongethayo bana mama bashiye impahla. Why ngazama ukubuza ba guys like zizindlu ezingaphezulu ntwana like zizindlu ezi4 5 8 you can just knock hi mntase are you the one ohlamba impahla? No ayindimanga. Oh I thought it's you kukhona impahla eziphana bengifuna ukuhlamba. Hayi bo uthathile omile nje wangaphendula.
Dadla. Uthanda zophela into endibuzayo why ecimba ndim all the time kuba khona into wrong ecimba ndim. Milady, the thing is, Guys, apha endlini thina guys inoba siba 5 mamela ntwana wakhipha izimpahla zakho umshini wazibeka pha ecaleni and then kwakhona omnye umuntu ohlambayo. I would think it's you. Even I thought it was you because you were the last person to wash that. Okay, fine. Why is up mama? Remember I did say to you when humble keep impahla zakho. Okay, masithi ke ibingendimanga why is up mama? Because uthethile nawe. Hey, wrong noba ngibani. But uthethile nawe kamphendula. Noba okay ntwana mandithi ibingibe noba ibingendim noba ibingibani ntwana. There's no need if thina as tenants there's something even if ntwana kukhona into like khona umuntu oshiye ngaflashanga fanele unock ubuze ba hayi John whatever the case may be okanye izitya zakho sekitchen and zenze whatever not uba report emntwini omdala naphako wenu untwana naphako wenu xa nenze into ningabantwana awukwazi uvela uleqa kuye emzalini ba ubani uphule into ethile okanye kwenzeke into ethile. Okay, the context is that Omila was washing wakhipha impahla zakhe komshinini kwa omnye umuntu wafaka into yakhe yabo and impahla zakhe Omila zilapha like you can see okay zakhe Omila sharp texter aside wathi girl impahla zakho akamphendulanga lo uyazi ba into endenza ngamphendula first of all uyayazi usikhambe sibamnana lamntana wandigezela so listen lamntana wandigezela that's why mna ndinganantsiki ndingazange ndiphendule message yakhe and into yami ayisithi kubana why ezobhalela mina ndiyazazi noba ndizikhuphile so nani sithi mina why xa kusenze into ezobhalela uthi it's because unibonile enhlamba ewe in him but get the reason why ngazange ndiphendule tried to talk to you awumphendulanga la mntana guys wandigezela mna wangezela same thing that's why noba ngathi uyafa guys noba ngathi uyafa like noba ngathi uyafa soze like hey guys this time around girl was not wrong because Ombalele aside wathatha naye Omila chose not to respond to her. Okay why siya kuma Mr. Ku Omila angathi bana because in her mind it's you. She didn't think it's someone else because you are the last one to use the machine. Okay, they're overreact at this time around. Hayibo. Kodwa la mntana soze ndimphendule ukuthi soze ndimphendule wangezela same thing wathi yena uligeza shame andifuna uyitsho but wangezela she was not wathini kusitextile wathini ndabe ndinantsikile guys khona into mina uthumbuzo wami impahla zakhe Omila is there. She's the last one to use the machine. So zonke impahla esemva kwami zezami. Because you remember how you didn't go and put your thingy outside. Maybe you were waiting for that one to finish and then take all of them to thingy. Okay. And why ufuna every time elokufuna ukuwasha xa kuwasha umuntu. Guys, Omila uyageza because okay umtextele. Okay. If she did not text you and then she went just to Ome Martha, I would understand, but she's texted first. Kodwa uyambona ba into ayenzayo lena because why you get it. Uyageza yena ndiyazi lento but this time around I asked some. No. Ngingasoze ndimphendule guys andifuna uxoxa zange ndimphendule. Uhlala apha next door kwami. Sitho asithongo gama. Why say the name? Sitho igama kabani? Asho gama lakhe. Yo. Guys lo muntu uhlala next door kum. Mamelani bakwenzeka ntoni. The reason why mina ndisithi no ngumama onamsikayo. Yeah, ke one thing about this comments. Kodwa asithola igama kakhe. Mamelani ke. Into endiziba ndingamphenduli. Ayi nobe uyayibona sithi into andangqiki nalonto le. Into endenza ngingamphenduli ngokwayibhalela. Kungokuba yabona dana ntsika niyayazi mandake nayibalisa lento sikwenzeka ntona ngoku ndandinezilimi ngwayazi noSihlamethi sayenza ismooth sasithi smooth most so ndenza ismooth so mna ndandihamba ngalamini so ndashiya izinto uSihlamethi ezosihlamba ne ndashiya kitchen of course ndimohla lapha ayingosihlamethi then ndahamba not esinking guys ndasibeka like iblender ndashiya pha ndahamba so yena caba ngibone ndihamba ashukuba okay njengoba ndibone ndihamba wabese impalo wathi uzothatha izinto zami azikhuphe phandle watsho yena anazi ba wayibeka kanjani but yayi into ba uzokhupha izitya zami phandle
like azandiphendule naleyo. I was like, ukhuphe into zami just because ngiphumile uzokhupha into zami azibeke phandle. Nanoma wathi ufuna upheka and uzokhupha izitya zami azibeke phandle. Baby yakho ke ma? Phandle. Ndathula. From there akandibulisa nami ndaye ngumbulisa. Sayeka ke ukuthetha apho kanjalo. Ayo nento enkulu, ayo nento big. Ayo nento big azange sixabane like azange exchange words azange sithini. Ndathi sendifuna umphendula. Ndamyeka naphula. Likhulu nyane lakhe. I was like, phandle. Uzokhupha into zami azibeke phandle. Zange ngimphendule guys nazi. Ndinganibonisa nalo message. Zange ngimphendule. Ndathi cwaka. Ay, phandle. Into yakudala nje mtsene ezilimi ngiwayazi. Qala unyaka not ezizangu ezesibili. Qala unyaka. Guys, one thing about me. Phandle. Awuzakuzikhupha azibeke phandle. Ndathula navala lapha guys. I'm still asking. Guys, was I not yesterday? Zandi mbalisele. Na nenyama embi shem nenyama embi apha nenyama embi na kwi landlord. Mhlawumbi ndiyatsho guys noma ikhona noma mhlawumbi ndiyageza. But one thing mhlawumbi xa ugeza I was born uba uyageza. Because tell me why. Ndaye ndareport ifridge. Like ifridge yami yathanda uba ne-problem. Abantu abasoloko bekulive yam bazoyazi uba ifridge yami yathanda unga guys basha nenyama embi. Mhlawumbi ndiyageza guys. Like sometimes xa ugeza awuziboni. Noma nami ndiyageza because there's no way. Mamelani guys. Into enzekayo. Mamelani guys. Into enzekayo. Apha. Ndaye Wakuphendula le nto. Like wathatha nawe. Okay. Ndisaza i-addressa loo nto leyo. And ndixelele ukuba guys nixelele ke nibe honest with me ezithomi zami. Nifane noSihlambe. uSihlambe uyasho xa uba awurong umile overreactile apha. So what happened is guys, mna ifridge yami ine problem yavele ayavaleka phezantsi. So ukutya ke kuyamoshakala lapha ezantsi. Athi uSihlambe man report ifridge. Of course uyandazi mina guys izinto ndizibekela amangomso. Kokwesibini ke mntase ngokwena enhle. Yabo? Ndibane nisithi ba ndibekele ingomso ba no nzayenza kusasa zamreportela kusasa. So uSihlambe athi decide ba uthatha ifone mathatha uSihlambe ifone yami and then abhalale usisi walapha. Yabona abhalile usisi walapha atsho ba hi Dumelang awusi I have a problem with ifridge ne ifridge ayivaleki. That was Saturday. Athule angaphenduli message angareact angathini. Okay, kube Monday, kube Tuesday. And that's kahle I can't keep track of the days. I think about 2 days after that. Monday. I think Monday. uSihlambe amaxesha amaninzi masumbala lapha endlini yami. Azongixola uSihlambe ba hi Mila, angicela ba yazi ukhetheka ebezile endlini yami wafika khona uSihlambe andazi wajonga into yefridge wahamba. Okay, andayoya loo nto leyo. Mind we message yami khanye respond message yami akhanye kuthini. Okay. Ndihambe guys ndiye eQueenstown. Hambe Tuesday. Asakhuluma uTuesday ngak Wednesday na. Because you can't know hambe Tuesday bakuya Wednesday. Ndihambe guys Tuesday ndihambe ndiye eQueenstown ne. Ekuyeni kwami eQueenstown ndibuya nomba. Andiqala loSihlambe ba hey yazi chose izolo wethu ngizobe andizwe guys insuku asizuzenzana mandithi izolo Tuesday which is Tuesday izolo beniphumile ndiye endlini yami yabo ndalokha apha endlini. One thing about uSihlambe uyalokha ndimntwana uthi ndalokha apha endlini yakho ndashiya ifone yami apha uthi undithe xa ndibuya kukhona ukhetheka khona usisi wakhona lo izinto zalapha khona na nomnye umama bebayi3 apha endlini yakho. Uthi I was so surprised ukufika besendlini yakho and bebejonga indaba yefridge. I just took my phone ndahamba. Okay. Ndiqonde man lento uqale ndicinge man lento manje ndicinga ba hi man. Hi man. Hayibo indenza lomsindo lento ba. First of all, the reporter imatter ne and akhanye kube khona into ethi say acknowledge lento kanye ndifumene imessage sizokwenza kanje nakanje. And then into abayenzayo beza ndingekho
abanibhalela uba hi Omila, we can see you are not around. Bese sizile sizojonga ukuthi sicela ungena. Okanye hi Omila, can you please tell us imini ozobu around ngayo, so that we can come sizojonga intoni indaba ye-fridge. Uyabo? Nqamba iyangicaphukisa lento. Yazi ndiqonda, you know what, indenzela umsindo lento, because hayi man, kukusa kwantoni oku. Secondly, andibazi ba bebezothini, because i-message yam, not even i-reaction e-messagini yam, to say we are sorry for indaba ye-fridge, because this is not the first time i-fridge yam imoshakala. Uyabo? But hi Omila, we are sorry ngendaba ye-fridge as i-tenant baxosela indaba ye-fridge. Hi Omila, we're sorry that i-fridge yakho yenza 1, 2 and 3. I'll find time next week okanye I'll talk to Banban size. Do you understand? Okanye to just react ku message to say to me into kubana xa ndibona i-reaction message baku reactiwe ku message. Uyabo? First of all ndibulisile. Hi Elsie, what. Hello Omila, noted. Okanye faka i-reaction. Nothing. Yaba? Nothing. Like nothing. So mna andibazi ba bebezothini. That's what I said. Okay guys. Qonde yabona, you know what, ndinomsindo. One thing about umsindo yam. One thing about umsindo wam guys, uzondixelela into 30 minutes hour. Ngaxela uhlamba ukona nomsindo. Khona nomba apha. Jonga inamba yam, ngibhalele oqala, ogyal. Ndifuna unibonisa response yakhe. Andizuyitsho nokuyitsho, ngizonibonisa response yakhe. Indlela nomsindo ngayo. Ndabhala. Hi. Awusi. Usikhamethe ungixelela uba wena nobani, you came to my room. I don't know uba benizothini exactly, because i-message yam zange utsho noba uyibonile. Khange uthethe nto. I just sent you a message on Saturday. You didn't respond. Akhange uthini. So iyandisurprise mna lento yokubana bana the three of you at your big age ningaboni nto erongo nokuza endlini yam nizovula ndingekho. Uyabo? Dithi I don't know uba benizothini endlini yam exactly. To be honest, andazi uba benizothini, because mna I reported imatter yantoni ye-fridge, but akakho umntu oye wathini wa responda to i-message yam. So andazi uba benizothini ndingekho. A response. Ndicela screenshotela a response. Yeba ndibuya ngoku. Ayiveli kakuhle man. Wait. Asuka ayiveli kakuhle. The man guys. A man. Okay. Kusiwe apha guys. Akusiwe apha. Yeba? Kusiwe apha. Uthe madam. Madam. Hey! Yeba guys, kusiwe apha. Nayibona intona nayibona yo ayiyenza ndilubalubeka ayike. Guys kusiwe apha. Dibhekele yo ayiso bhekela just. Ayike sana abantu abazofuna ngosorry. Like usiwe apha. Like usiwe apha. Like usiwe apha. Morning madam. Guys ndasenimbhalele i-message. Yazi ba isithi message yam ndanqindwa ngumalume nomba. Ndasenimbhalele message ndisithi so ndinyela. Hayi
For real. Yabona ngale mina thi morning met him. That nasente sundinyela mina ekseni. For real. Bathi malume hayi. Ingane nomsindo ngayi. Did you met him dim? Like for real. Did yo nani nomsindo. Esethi malume hayi omile. Hayi omile. Omile. Hayi. Hey. Wathi nani nomsindo kanjani? Hayi sana, mamelani ke sana. Mandu, this is not the landlord. It's just umuntu andimazi ubizwa ntoni. Ubizwa ntoni umsebenzi wakhe? Mklaki ntoni? Andimazi bani. Admin what? She deals with admin around. Like into ba if une problem kuye nguyojongayo ba no ukhona ukhetheka. No akangokhetheka but angathi imanager uthi nguyojonga uba when we need something phele umbane kuripotwa kuye umoshakalelwe into kuripotwa kuye nguyojonga noba uNSFAS wakho right uNSFAS noba ngu-res manager ke andazi noba ngu-res manager nonke la nto uNSFAS wakho right ukubhatala yonke into guys that's what malume said ke sana. That's what malume said. Why when you think abantu will be fine with ezo zinto kathi hey guys mamelani ba uzothini ubhutiza ngale mina before baze be group of 3 mamelani ba uzothini uthini ubhutiza uthi kusihlametsi si decidile ndihlala it's private accommodation uthi ndidecidile ndibeka imbiza. Mamelani guys uthi ndibeka imbiza because uomila uchayisa andazi into athi ndiyachayisa bathi mna iconnection. Mamelani guys into enzekayo ukhetheka unemoto uyabo azangayo so into avela yenze xa ifike ndingekaphumi mhlambi ndiya eklasini uvele afike anivalele kule ndawo endijika kuyo mind you ndiyilena driver and then expect me to maneuver my way around eyadini ukuba mandiphume because yena akazumuvisa moto. There's this other guy esebenza naye that used to help me atsho ukuthi bajika amaviri. He said to that guy when makayeke undinceda makandiyeke ndizifundele yabo. Mind you guys mna ndiphuma endlini maybe 10 minutes before yes exactly uye kanye maybe mna guys ndiphuma 10 minutes before iclass ingene so mna ndiyajika phe yadini zama ukujika imoto uba ndikwazi ukuphuma yabo. Okay uyazi ba ndiva apho ba he said that ndiva ngomama esithi yo omila ngoku I can see you getting better ku driving yazi ebetsho ubani ubizigama kakhetheka ubetsho uba masikiyeke masingancedisi kwathini like uthetha yena ine mena ba ebesithi masikiyeke because uzofunda kwathini guys first thing bafika ekseni ngekaphumi afika beka imoto le ndawo endijika kuyo so of course ndiyilena ndizawuzama ukunanzi andazi utsho kusikhametsi akatsho kum uthi mna ndiqozula and ndiyazazi naba imali nento endiziqozulayo anzazi ndibathi ndiyaziqozula hayi shemnyama ndiqotha nenyama embi ndinenyama embi yeba uthi mna and andazi guys into endiziqozulayo like andazi ndithi hayi mbambise impumi kuzobara ngitshile ngathi hayi umuntu makambambise impumi ngobani sifelayo uzobara. Yazi lo mfana kudala kanifuna usile lo ngusikhametsi usile lo mfana yena kudala kanifuna kukhitheka because intoni yena wayendifuna ndifika ixhego elidala endifuna afuna malume thema ndihlukana nalento engazibambi calls like so I had to take la call kancinci so nendivawo andibe nami nganami bra ndiyavakala ne okay guys wandifuna la bhuti ndifika ethanda ukuthi
uyapheka ndizozotya kwakho namhlanje idina like ethethe ezo zinto ndamxelela uba jonga bra andifuni ke ndayenza yacaca ukuba andimfuni ne-city golf yakhe andimfuni nyani. Why is the calculation wrong? andimfuni plus nazezam ukuthi andimfuni plus ne-city golf yakhe. And by that time kula accommodation ndahlala kuyo it's the same ntontoni student accommodation inantsi ke yi-1. So apho nandihlala khona sasithuthwa nguye wayengubhuti we-transport. So into wake yenza ke ngoku wayendishiya guys like andishiye ndiphume egeyithini ayivathambe ayivathe guys endibona after naye ndamxela uba jonga bra andikufuni like andikufuni mna akho nto yozidibanisana and ndithi xa ndiphume egeyithini ahambe. Abantu kudala babukela live zam bazoyazi le nto endiyithethayo. Awuzawufuna uba passenger princess kanjani uzofuna uqhuba nje. So lo mfana mna mamelani guys ndithethe naye nomama. Oh guys umba wade msizele ndenzela umama inantsika ndambhala naye the same as ndabhalela ugirl ndabhalela umama into zami ndibhale sasasibhaxa sindikhetheke. I don't care noba ngeza kum noba ngascreen record le live baba sele I don't care andinagaxesha lalo nto. Okay ndambhalela umama ndathi ba mama alright ndambhalela mama andikho happy ngento enenzileyo uba nize endlini yami kodwa mama guys wandifowunela wathi hi Omila mna bendingayazi ukuba awuxelelwanga ndiyaxolisa ngaloo nto leyo sisi kwathi mna ndiyaxolisa bekurongo lento bendingayazi mna ndifike sebelapho ugirl nabani ugirl nesisibhanxa ndifike belapho and then ke ngoku mna I just joined them bendingayazi uba uxelelwanga siyaxolisa sisi kwathini nabo ndizobaxelela kurongo kwathini uyayibona umntu omdala enorongo ongayiboniyo ngulona ezipekse ezigegeleyo zine-frame ka-1918. Okay. You getting mad all over again. I'm not. Yeah, that's percent mad. I'm not even mad. Okay. After that, guys, I need to learn what I be involved in Glendo. Ndamcela ndathi ngicela number ndacela kusihlametsi akafuna unika usihlametsi anayo ungafuna unika because wawumbona I don't have it. Okay ndacela kuye ndathi okay mama ndiyakuva no problem sacela number landlord because egroupini sibaningi so andiyazi kahle uba number zabantu andiseva so ndingayazi uba nanso ngcono uthethe uphalaza imbilini kanti athi umntu hi I'm also a tenant ndandisengenya loo nto ndafuna. Thank you so much, Coco, my love. Thank you, sis. Okay, guys, ndafuna mbalelo ndabhalela landlord. Bambalela ba hi bra, like andiyazi noba i-management yakho na okanye somewhere kwi-contract ikhona into ethi kubana ngabana fanele akho problem with whatever caretaker abantu bathini baze endlini ye-tenant. First of all andihlali mahala apha I pay i-rent inyanga nenyanga yabo. So and I understand why I'm being treated like this and even when I'm bringing the matter to umntu ba andiyithandi into thina umntu angaboni into erongo ebudaleni kwathini wandifonela ulandlord wathi le nto yenzekileyo irongo I am sorry about that Omila but bendisacela siyithethe kusasa. Till this day sazambhalela ndithi shuthi ndim isibhanqa samyekile nje andizomnqaba shuthi ndim isibhanqa wathi ba masithethe ngomso. Till this day ke ndizayihendlisha ngendlela mna endifila ngathi izondenza ndithini ndizivela ngayo. I'll let everyone know into yokubana ngabana international it's okay for uba i-tenant kungenwe kuthini zawutsho nje my experience with into i-student accommodation yakho. Don't know bizifani zabantu that I'll just share my experience on my social media platforms just for bona babayazi uba kutheni
kunje nanje apha, otherwise akho nto itheni. Since ke wena ke zange ubone isidingo soba to get back to me and whatever wawundisusa phambi kobuso bakho, ndizambhala qha ndizamlindini ndinagqithithi kwayena nje ngespecs. Unespecs nje yena plus yena ndabona kayibona phela life yami bendinyanyisa gqithithi babayinkazi life yami ndabona kayibona beyena ndabona kayibona ndewaza wena nje kuyena kanjani. like how did you know it's her? It's him. Watch. No. Yeah. Sasihlele George's sofa. Wafika wabolisa. Yakumo? Yeah. Ngeke ndibuye negate yabo. Ayifuna uvula iphinde ivala. Bye guys. Ngithe manje ngizobuyela kuya after 5 minutes. Like senze nje ngizoba. When was the app TikTok but real life? No? I don't stand up for myself in real life. What did I do? Exactly. That was my question ba. Xa kwakulahleka into zami, guys, ikho into ze customers, kwakhona iPhone, kwakhona kwakuzofana nje kwakufana ndithi ngisehla. I was so pissed. Usihlambeza ngixelela guys that yo guys. Usihlambeza ndambhalela ngesifini. Yo, omani mingancadi. Ede sithi saphi number ndibabhale ngokwakho. Sobabhalela ngokwakho omela saphi number. Ndibabhalele ngokwami kwathi ngathi uthini khayiyeke wena omela uzayimosha wena yona namsindo namsindo yo guys umba wanqanda waxela umali wathi hayi ke sana ugirl undixakile nami ngoku ubhala isishuquluze bese sithi ndandinge namsindo yehla embili bekundima yehla sithanda sami yehla so uvuma izinto ezikuhlukumeza umoya uyabhala kusasa ndandizobhala the following day uyabhala kusasa khawehle sithozini yo ndathi diphe kwangu ndithi baba yenza kufonela athumba ubhala imessage uthi uyazi bithini imessage naye uthini mba uthi baba kamnyeni Kamdithela message ndiyacela omini yo nomsindo nje wesekuleka medem wathi awubhizi uthi awubona nalo abantu babaya kulandelelela because sithi nisathu soba avuke namhlanje athi medem awubona babaya kulandelela like ba utheni ngazuyibona lonto suvuma suvuma excuse me nabe senivumile guys into ngoku okay Sala muthi ayabakhufe ngiclose ke manati. Yeah, nayo ayisithi ukuthi bayakhona konke. Dithi ke mna ke yathi kuya ungomuntu oright. Wanceda. Apha sine deposit ke lapha. What? I did not. Guys, ndasendifuna ukureply. The hi yo anivetho ewe. Ndithi kuye wena. Ndithi ke mna ke kuye. Yazi sithando sami. Wena awungumuntu oright. Apha mina ndazi uzosupport kanjani. Ndithi uNSFAS Chong but kaloku uNSFAS urentela mina. Uthi unantsika ndithi kumali mba wena awungumuntu oright because alofanele xa nomsindo. Uthi bayaqhala sithando sami kwathi wathi ndivinye ke vane story and then after that yo alivetho. And then after that uthi hayibo babe what happened? Did you find support to pay pen? Babhale. After that uthi andilogeza yo. Uthi andilogeza ke uqanze enza lonto le. Mne xa ngazofuna no story Reddit. Ikusupport. Asabe sekusitaki ngiyasaba chomi. Ngiyasaba.
Guys, baba yini uzokhalaza uba ubuthe uyo end live. Kuphela inansi kawo. Ufuna uqhatsa nale sausage bengicima le waterfront. AfriForum ekihle. AfriForum ngamabhulu. Ngamabhulu uthi intoni? Yenzeni? Yenzeni qala? What are the institutions working with the AfriForum? Hey, AfriForum ngabantu abadifenda namabhulu attention. Kodwa into ezinjani uphinde ubuye mina. Eish guys, I don't think ngizophinde ngibuye because ngoku ngizohlamba. Ndihambe ndothatha uMathew sifunde. Very